Gitu geser ke Ratu Pasaman yo. Ai maju ai. Asik. Oh yang ai. Simpanglah ampe sukongan nanti. Padang tuju dia nanggo pinaga. Isinan dulu dia padang di arek bakar tobat. Isinan dulu dia padang di arek bakar tobat. Ayo ki ayo. Simpang lati go baka bunlawe indah uwe mato mamandai hati di dalam nyo arok came ko adi yang murah hati di dalam nyo arok came ko adi yang murah. Yes, saya lalu. Ege asik. Kalau balikku matang sinurui ikan nyota tapi balarangan kota dorong dia kan jualan turui hantar ko adia Dalam pinangan kota dorong dia kan jualan turui sama-sama. Jangan airnya batang pasaman tapi yang manira mudo-mudo adik kok lapeyo dari tangan indah tak ganti yo salang monyo adik kok lapena dari tangan indah tak ganti ke salamo. Asik. Asik. Rami de anak urang suliki antala bilo egi baranti anda pabilo yo kamaragi hey yo labilo egi baranti yo lampa bilo agi amaragi hey woo ha ha hey Pak Haji kamari dulu nak panjang dendang yo sahariko oi nalain mangaruak saku oi siegi bilo jatuhnya oi nalain oi mangaruak saku yo Pak Haji kamari dulu Pak Haji sandangi yo. Oh banyak puing Pak Haji ke situ nampak memang. Pak Haji kemarilah kok. Bersama-sama kok. Acara dari awak untuk awak. Beliau sedang ada tamu di situ. batang sinurui ikan nyota tapi balarangan kota dorong dia kan jualan turui hantar ko adia dalam pinangan kota dorong dia kan jualan turui hantar ko adia dalam pinangan Jani ayahnya batang pasaman tapi yang mandira mudo-mudo sadak tak lama kita wantikan baganti-ganti yo sahariko sadak tak lama joget hantikan baganti-ganti yo sakaliko.